Today Thingkholai lenga hung happy te masat na. Today Lhingthi a kong sem ho. Ma kong sem ho hiuvin. Ma kong sem ho hiuvin. Kon kon ho hiuve. Ngailutna neitah a pan ala jeh uvin, achung uva kipa thu sei uvin, Pathen in phatthei boh hen lang. Jongle, reception a toh Golhang Thangneo jong hi police ahi vangin, kineosah tah in, mi ngailut thei chol tah in, ngailut jal in na atong in. Le, ka om ho hi. He ka rei yo. Hiche pi. Kipu. Kahung kimat pat ahi. Eia loi hi program sunga min jong lou le ti chu, ga ga do na te he na he. Eiho khun hi kivai ho mong mong na hi, a program lou ti hin thupi sang kha a hi, eiho lim lang le tai lou jang khan hong ti. Ahin tuni ahin, tai lou in ka kigel pon, tuni ka sei lou le phat ka mu lou hi tin. Ama hinkho chunga jong kasei nom in, insung mite jong kasei nom in, houbung te jong kasei nom in, haosa ho dingin, ahung kikhom ho jouse ding jong kasei nom e. Ahinla, kasei nom tah chu sei lang man, dura lou a kahin, kanoh noh le le hi. Jongle, tunin kagel dan kasei lou a, kan khohsah ho sei, kan sei nom e. Leiset phat hi apha poi iti. Tuni gei in apha iti ti umlou ahi. Hinkho achom e tiuvin, tuni gei hin hinkho asao e tiuvin kahe poi. Ahinla tunia kasei nom ahi. Khoni adang vang kaha hepon, Tongpiang le Selsi, Kholen. Hicheng sung hi kahe jeh. Hiti sunga hin, hinkho sot le hinkho chom thu kangaito teng le, tu jingin, akhulong phunga tu ho kavet na kahi, kidang kasah khat ka um e. Akum sot sese toh hung kigo louvin. Ama ngailutna hung kigo, kigel tamtah kan gel ta. Tichu, tichu ma kin kating. Hiti, dei hi, kho kha ho hi kaga vet teng tah le, kei khang man dan kaga vet. Vangset um tah khat in khang chomcha cha na man diu in, khang li. Tu hi khang li chan na kan pha tai, ken kom na va hi. Ti vangset diu va khang li ka kana, kanga kum 60 sung ham khat a chu khang li ti ti va. Pa ya ma sei vaihom a pat na hiche ho chu lai mun hung hung kahi ven. Lou mun hi ho jong khang ma ho koma kichip ma na kihing ana lai in. Ahile khang hung chomsa, hung chomsa ahile. Khang ni chan na hin amaho khang hi ahung to. Demngam dam lai in ama hi gamleng hat ahi. Gamleng ijakai chu hung chu von ken ta, ei chu anung jui tei tei. Amahon thal kidop mo le, ei chu kelim ta kitoh a anung kijui ahi. Hijeh hin, adem mai toh chan chu kivop ding chun amaho hi ana kingailu e. Ahi hi, chomlenna mong toh kinei lou vangin, i golpa ngai ti jeh hin sanga te um jong le. Amaho na kivoh jeh chun ama hi nasatah in nupi ho lah in ngailutna sangtah khat anei. Ama jeh hin kalunghanna ding tampi jong suhmem in anam khat jeh lang kisei lou ve. Mipha kiti hi leiset chunga hi akihom in. Ahivangin ama hi tuni gei hin ana chom chom jong le kikhulai leng to dinga hinkho a kivet le. Tu hi ama hi mipha ahi ti hi ajo chan pha hin kave in. Jam, tehse dang, idang da ho in ken kivet ken ka la bang le hoi lang lang a lhai le le a, kha se ta lhai le le a, ti ham khat ti jong le. Ama hi, tuni gei hin ama hi, ai ken na di do ta, a thi na di do ta, thi chan gei a hinkho ama hi, ama mipha kahi ti hi akhun dong khat ni jong kala. Ahinla, ama hi vangset tah khat toh na um e. Mite hi akinepna hi, tehse jong kinepna, mi pa jong kinepna chu, tehse jong eivui ding iti, ikhang vui uva. Ivui ding, isasa ding iti. Ahin ama hin avui ding anei nei pon. Akhut hin jah hi pen cha um pon kati na hi. Pathen lungset in naote ho dang dang chu avaihom ding chu, pate ho sanga thalen jo, kin jo, pha jo, chu um tho hi kati. Ahinla, hitin chunga kona naote ho tia akhut hin jah hi pen cha nei lou ding ama thom ang ta tu ni ama hi. Ahinkho hi aman chai hita. Hita jong thina gam hin, kikhenna gam hin. Kikhen louna khopi hi, tahsana, kachenna ding khopi ti kihena, thina chanpha a man tahsana ti lai hin, avangpha kasa ahi. Luchi dan. Thusim chu kaga sei. Hia thu nu teng le. Chate a dinga. Naote ho dinga kasei ning te. An kong so khom khat. Insunga um khom khat chu khat teng le akinah ding chu. Te so na si angai a ge. Ahinla, hinu minu khat ham. Mi pam khat chu hin plan anei a. Aum talou a le, insunga kiselna khang khat, kiselna khat hung ding hi, la thim ding. Ala thim lou te dinga chu, inchen lhahsamna kini. Ala thim te dinga chu, kitilkhouna, chonphatna, damtheina um e. Jajang te chun, isei jiuvin, thi hete min, thi helou te min, thi hete chu jat tamtah isei, isei. Ahivang kei dal thi ni, ipel theilou, idalhah theilou thi ni ahi a chu, kisemphatna nei ding kati. Lai, a lai hi na. Kilha lha tau, kilha lha tau. Hello. Kal do ye mo pa. Ai, ga doh pha hu, ga doh pha hu. Lut nam. Min. Khobul hon, holdoh khat na koi uvin lang, Pathen Bible chang khat in sim inge. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athi ho chu mon mang thei louva, kaithou a um ding, chule eiho ikikhel ding u ahi. Ijeh inem itile hiche mon mang thei hin, mon mang thei lou chu akivon a, thi thei hin thi thei lou chu akivon ding ahi. Chutia chu mon mang thei hin mon mang thei lou chu akivon a, thi thei hin thi thei lou chu akivon teng tah chule, jona in thina chu avallhum tai. Alha lha khat, 2023 ahi. Pi Deikhoning Kipgen, leiset hinkho 87 amanna chunga Pathen in aleiset hinkho kholjin chaina nikho eimusah uva, chujongle tunia ahing nalai, adam nalai, angailu chengse lhana ihung kikhop khom thei jeh uvin Pathen ithangvah uvin ahi. Chutoh lhonin keima Pastor Seigollal in Pa Deikhoning Kipgen hi Pa Pathen, Chapa Pathen chunga le Lhagao Theng Pathen mina vuilemna kanei a, chuban joma jong mipi ho jouse le angailu chengsen jong Pakai min jal a lei chibai chaina, lei thangkhat cheh Pakai min jal a le ding kahin ti ahi. Ti ding kahi, ichang simnau Pathen phatthei boh peh u hen lang. Cross chunga thu kisim, thu kisun sim ing kating, chujou teng chule Pastor Hemin in, Komin in, Pathen henga ikivailena ding taona imanpi uvin tin, aban tengle inmun lama iche uva, Pathen henga kipa thuseina, insung mite a dinga taona inei diuvin temna kahin nei uvin ahi. Ngailut hetjingna, Late Pi Deilhing Kipgen, date 3, alha lha 2, 1936 kumin apengin, date 7, alha lha 1, 2023, Saturday nin Pakai koma acholdo tai. John bung 11 chang 25, atahsa kum 87. Tun Pastor Hemin phat kahin pe e.